Phun nihna, thu masa ka gen dih a, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sungah lut in ah tha lakhawm dingin ah Jesu min tawh a kuamah ciat hong zawn ing. Thu masa ka gen ding, din thu zasakten zong gen khin sam in, Zomi UPCI khawmpi, khanlawhna khawmpi, revival khawmpi i ci a, a nih veina July kha ni 4, ni 5, ni 6, 2025, Bethel UPC Tulsa te inntek in ah nuam takin ah Topa in ah a tate thungetnate hong za in pawi nuam takin i zang thei a. America om i hih dungzui in ah America te gamtat dan a zui baih mahmah pawlpi hi leng kilawm kisa ing. Tua pen bang hiam cih leh ei le ei a hotel ah tung in ah an bel inntek pawlpi in hong vak in, meltheihna tung zong tawm om in cin. Tua pawi a pian theihna ding upna kamciam ei teng mah pia, ei teng mah ka cih tak ciang ei pawlpi bek ka genna hi kei in ah local giat bangin kipia in ah nungkum hih lai mun san ah upna kamciam i piakhia a, kei piak tua zah hi, kei piak tang teng kei a ding zong kicing ding hi ven cih lam ngaihsun lo in ah Pasian le pawlpi a ding in ah a kuamah ciat i kalsuanna banah ei a diakdiak in ah ei pawl, ei local pawl panin ah mi 120 kim kipai theihna, local khempeuh phial, hun beisa pawlpi min uh ahi Harmon Grace pawlpite amau a pawlpi uh a anniversary, a pawlpi din ni uh le pawlpi min laihna, apna hi ah Sia Thang Nung na neihsak in ah tua hangin amau hong pai thei lo in amau lo siah local ciat pan kipai in ah pawi nuam takin Topa in hong zatpih in ah tua hun sungah thugenna, thungaihna, lasakna, action tawh ahi zong, Lai Siangtho kidemna ahi zongin ah nasia takin ah Topa in hong ompih lam a thakin ah lungdam thu hong ko phapha ing. Topa minthanna tang ta hen. Ama mi siangthote kimuhkhopna ah khanlawhna om takpi in ah lawpna om in ah lametna thak om hi cih pen tutung pawi sim khempeuh in ah kitel mahmah in khen a ging khian kong gen phapha a. Nena thuzasak siapa hong gen mah bangin ah conference mipi July kha ni 5 ni nitaklam nai 1 ciang phial, zingsang nai 9 le lang pan nitaklam nai 1 ciang phial, 12 le lang ciang khawng hi in ah nasia takin ah, kumcin meeting thupi kinei in ah tua mun san ah den ah i department tuamtuamte bangmah zong Zomi UPC khempeuh i kilawhna min khanglui pau ni ci leng Kawlgam vaigam, tun bel Kawlgam vaigam bek ah le Zomite kiom nawn kei in. Nidangin laiphuah ciang bel Kawlgam vaigam a om Zomite ci leh a huam hi in. Tua in bel huam zo nawn kei in ah Zomite omna leitung a ni tum nawn kei in. Mun tuamtuam leitung bup a om mite Zomi UPC khempeuh i kilawhna min ahih tak ciang ci-in ah nupite, khangnote, Sunday school te i kilawhna min ngei ahi Sunday School Department, PLM, PYD cihte tawh kisap kigen kik hi leng hoih zaw ding i ci-in ah mipi khensatna tawh thu kikhensat in ah tua khit tak ciangin ah maikum 2026 Zomi UPCI Revival Khawmpi a thum veina pen Shalom te inntek in ah hall kawm ahi zong amau lemsaksakna tawh ei hih Nashville, Nashville i cih tak ciang Nashville pan hua Murfreesboro dong a huam a i genna hi in, metropolitan i sung i genna hi in ah Nashville hong tung ding ahih man maikum ah Jesu Khazih a mi siangthote la hong pai nai kei a leh pawi nasia takin ah zangkhawm dingin ah, vaihawm, mipite in ah vaihawm in, apna zong nasia takin ah nipi ni sun kinei in ah, inntekte a diakdiak in ah Sia Kap le Sia Kim Mang zong amau hong om thei in, Sia Pau bel amau dam lo in kihel thei kei in ah, nasia tak kivaihawm, i vaihawmnate Topa'n lawhcingsak ding a, piakkhiatna zong upna kamciam kibawl in ah, i lai atpi pa Sia Joseph in hong pan pah in, 3000 ci pah lian maw? Ci hia lawmte no LSS CEO pawl ci phei pah ngeingai in mah tua banban ah. Hi in ah hong kizom to ngeingai in ah 20,000 dektak. Sumtang le bawng khat le kel nih le tuibei khempeuh ban ah Mai kum a Sunday School Lai Siangtho lot ngah kidemna om ding a, tua mun san a, a khatna, nihna, thumna ciang dong piak ding om le tua piak ding khempeuhte i galkap bu te nupa maw, First Lieutenant hi ta maw taw. Ama bel second pan a pan vetsen maw ta. Second Lieutenant pan a pan tun First Lieutenant hi na hiah. Sanggampa Daniel te nupa, sanggamnu hiah, sianu Dimdimte, amau nupa in ah a bei khempeuh mah ko kong sik ding uh cih tak ciang kuaman kinial ngam lo in ah a kikipsak hi mah hi. En, Sia Michael in zong kei keel nih ci in ah tua keel pen a neu lian, a neu lian kikhensat nai kei in ah ko khensat peuhpeuh cia a lian penpen man nih kong kingen vak ei lawm. Tua khit tak ciangin ah a pai nai lo ten zong, a pai lo a ciam nai lo ten ciam theih maw, upna kamciam khong a pai lo ten tam khia semsem na hoih zaw ei Sia Thang maw. En, a paite na leng zong lanseh bei a kikhia hin maw taw. A pai lo ten khiat sem di ci zong tua mailam ah, siapa maitai mawh lo a na gei vong din zel le maitai tak pia leu cin i na vak tek zaw di ci khat maw. In tha kingah mahmah in ah, inntek pawlpi, Bethel pawlpi te kipiakkhiatna ahi zongin a zin do dan a kipan, zin le leng a kuamah ciat i pawi nuamsa mahmah ung ci. A pawlpi bup siksek bup a pai local khat om ahi ve. A neu pen pan a lian dong a, a vek siksek bup a pai khat om in ah tua pen Zomi UPC Indiana pawlpite hi. Khat zong cian nawn lo, a vek siksek a pai uh hi amau maw. En tua pen kilungdam mahmah hi ci zong gen nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah NAYC zong nai mahmah ta in ah, NAYC zong nasia takin ah khangno, ei bel khangnote di bek fan i zon hi in, mi a khangno lo teng a pai zaw phial hi. A pai hamtang huai mahmah, UPC mi i hih leh khat vei bek i khan sungin ah NAYC sim tak hi. A dang zong hi kei, mi tam dan zia pen Zomi, Zomi cu zen kei ni, UPC zahzah om maw cih phial di hi, eimah lamdang kisa maw. Mi 50,000 pan 60,000 kim khawng a pha thei zel hi in ah, Indianapolis ah a tung ding hi in ah, tung kha bei ah om ding hi cih zong tua thu masa hong hel nuam ing. Tua hi leh, tua ciang ka thu masa hi hen la, Pasian thu genna bang lam tunin gen dingin hong kiging ka hiam cih leh, i vekin dingto phaphan i Jesu min tang zawn i ngei guai. A lem teng dingto ni in ah, a lem lote la aana in kidingsak kei ni in. Tuni Pasian thu kong gen ding pen, ken ka gen ni ciang ka sermon man masa pahpah e. Tua masa ka gen teng tawh tu leng ka sermon a man ta hi in maw. Ka gen dite khempeuh pen thusim lo taka hong pulak ning in ah bang gen sawm ka hiam cih leh, agape colon ka tute a kitel zaw deuh, agape wasana lungpauh ka tute, tua pen ka thulu hi. Bangci gen sawm ka hiam cih leh, pau i cih pen amah pau upa a nei om in ah, leitung a pau upa, the 10 family of European language a kici om in ah, European sunga pau nampi sagih, nampi 10 om in, tuate sung pau upa mahmah kituat. Greek te pau pen ei Lai Siangtho bek hi lo in ah, leitung a pilna siamna khempeuh amau pau sungah a kizang hi in ah, Lai Siangtho tungtawn a gen ding hi tak ciang agape, agapao cih tua bulphuh in tuni in ah Greek kammal mal guk khawng zat sawm hang. Itna nam guk gen ding in ah, tua itna nam nga teng khempeuh sungah agape a vekin a kimin om in ah, tua agape itna pen Jesu in ah a pawlpi sungah koih hi cih pen, tua pen ka sermon pi ding hi. Nai lang ka gen a, nai khat ka gen zong, ka gen dih, ka sianpiah dih pen bang hiam cih leh, a pawlpi sungah agape itna Topa in koih hi cih pen, tua pen ka sermon pi ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Itna tawh kisai in Lai Siangtho sungah gen ding mun tampi tak om in ah, ahi zongin ah Johan a lian 21, a neu 15 panin ah 17na ciang hong sim ning in ah, tua sung bulphuh zaw deuh in ah kong gen dih a, mun dang zong ka gen leh ka gen khakna zong om veve kha inteh ci tua thu masa gen nuam ing. Johan a lian 21, a neu 15 pan 17. Zing an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin kei nong agape zaw hiam? Ci-in a dong hi. Amah in, Hi hi Topa, nang kong philo lam na thei hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, Ka tuunote na vak in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa aw, kei nong agapha hiam? Ci-in a nihveina dong kik a, Simon Peter in zong, Hi hi Topa aw, nang kong philo lam na thei hi, a cih ciangin Jesu in, Ka tuute na cing in, a ci hi. A neu 17na. Jesu in, Jonah tapa Simon aw, kei nong agapha hiam? Ci-in a thumveina a dong kik hi. Kei nong agapha hiam? Ci-in Jesu in thumvei tak a dot manin Peter a khasiat a suak hi. Tua ciangin Peter in, Topa aw, na khempeuh na thei a, nang kong philo lam zong na thei hi, a ci hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho i tan ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat zang nuam ing. Halleluiah, Topa Pasian, a siangtho mahmah, a thuk mahmah, a zai mahmah, nangman nong hilh kei a, nong hopih kei leh a kitel zo lo zahkhop a a thuk na thu a gen dingin kipan ka hih manin, kei kam tawh kicing lo ding a, kei gensiamna tawh siam siang zo lo ding ahih manin, na Kha Siangtho in a lamdang takin na tate, na tute hong hopih in ci-in, Jesu Khrist nangma min tawh a thakin kong ki-ap hi. Amen. Lungdam hi, i vekin tu kik ding hi hang. Ka Lai Siangtho sim pen kong en a, kong simkhia ahi hang, itna a cihna munah agapho le philo tawh kong gen a, bang hanga ken tua dana ei Lai Siangtho sim napi inah tua kammal hong zang sese ka hiam cih leh, original Greek, Thukhun Thak pen Greek tawh kigelh ahih maninah Greek kammal ah i et tak ciangin tua dan kigelh linlian hi. Tel nop mahmah hi ve. Ei a bel itna hi ziau in bang itna kithei lo mate. A Greek ah amau kammal picing a hau mahmahte ahih maninah Lai Siangtho Thak i tel nop mahmah le Greek lai i sil nop phamawh ahihna, original kammal ahihna hang hi. I Lai Siangtho simna ah zing an ne khit ciang ci-in, zing an ne kua tengin zing an ne, Jesu le a nungzuite in a zing an ne khawm hi. Jesu pen sihna panin thokik khin inah vangliatna kha pumpi tawh om hi napi inah mihingte an pen ne thei lai hi. Lamdang peuhmah ei. Bang hang? Mihingte tawh kikhawl ahih manin tua Jesu pen dawite kiangah a kikholhna thu kiciamteh loinah, vantunga a kikholh dan uh kiciamteh loinah, a thawhkik khit a, a nungzuite tawh a kikholhna, a nungzuite tawh kei ka sih hangin ni thum ni-in ka thokik hi, a thokik keimah ka hi hi cih kam bek tawh gen loinah, tukhawm ngiatin an zong nekhawm ngiat hi. Jesu pen Jesu taktak hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. A kibawltawm ziau, kha dan a om ziau hi loinah, Jesu pen Jesu taktak, Mary sung pana sisan mihing taksa, mihing i taksa guh le tang tawh a suakkhia, tua vantung Pasian pen mihing ah hong suak in a si kivui thokik in, a thawhkik tak ciangin ah tua vangliatna pumpi, a guh le a tangte, tua sikhate tawh kha kibang kei hi. Thomas hong en in hiah, kei sikha bang hang sa neu hiam? Sikhate na guh le tang nei lo hi ci ahi ve. A hiang ken guh le tang ka nei hi, ci hi. Vangliatna tawh i thawhkik khit tak ciangin ah, hih leitung taksa si-in leisuakin Ahih kei leh Jesu pen i nuntak laitakin ah hong pai ding i nuntak a kikhel vat tak ciangin ah tua Jesu i pumpi dan lian a kikhel ding hi hang. I guh le tang pen sikha dan maimai tawh kibang lo ding hi cih pen Jesu pumpi ah en thei hi hang. Hih a kilakna pen a thum vei kilakna a nungzuite tungah ci hi. Jesu pen si takpi in ah, kivui takpi in ah, a thokik takpi i Pasian hi cih pen khatvei ka gen phapha nuam hi. Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Khut beng pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. A sih ma a nungzuite tawh a kikholh leh a sih khit a kilak a kikholh dan kibang lo hi. Bangci bang kibang lo hiam cih leh gen ngun mahmah ken zong kei kammal panin ah, a sih ma in ah a nungzuite tawh 24 hours in ah leitung taksa ngiat tawh let theih muh theih, giakkhawm, gunkuang tungah tuangkhawm cih bang ahi zong omkhawm 24 hours kikhawl uh hi. Ang a sih khit vangliatna tawh thawhkik tak ciangin ah kilak ziau in ah a gen ding teng gen tua ciangin ah mang hi. A nungzuite mit panin mang in ah om nawn lo in ah tua ciang khatvei leh kilak kik in ah hih a thum veina kilahna cih pen gen phapha hi hang. A nungzuite hih mun san ah bang hangin nga beng hiam cih leh a lung uh kia in ah nungtolh uh hi. Bang hangah nungtolh? Hih Jesu pen Pasian hi. Hih Jesu pen mihing tapa hi. Hih Jesu pen kumpipa hi. Hih Jesu pen bel Topa hi, ci-in ah a sih ma-in a tangko uh hang. A Topa uh si hi mawk ahih manin ah cih dan ding thei lo in ah khasum a pial a kuamah om lo ahih tak ciangin ah a nuntak ding zong in ah a nasep ngeina, a kivak ngeinate zam kik, zom kik, kipan kik in ah ngaben hong sem uh hi. A Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, hih thu teng khit ciangin Tiberias tuipi a om nungzuite kiangah Jesu a kilak hi. A kilak zia hih bang hi, simsuk suak leng tua kilak khit tak ciangin ah khatvei ci ahi ve. Peter in ah nga ka beng ding hi ci. Peter pen kha thu hi ta kei leh amau pa bawl mahmah hi leh kilawm. A u pen bel hi lo ve maw, Andrew pen a u pen hi in. A lawmte in muang mahmah in ah nga ka beng ding ci tak ciang James te John te in ah a lawmte in zui in ah nga beng uh hi. Lawm le gual lakah mi a huzap zo phadeuh mai ve, a kha mi cihna zong hi pah lo, kha mi lo cihna zong lo. Gente ei lakah bang pen ka gentehna, Isaac te pawl, Deihtung te pawl in a khangnopi teng, ei, guai tua tengah Cambridge a kimawl ni ci leng, a dangten kam khat zong nial het lo ve. Mi a influential, mi a huzap ngiat, mi a huzap zo ngiat om phadeuh. Kha mi hang hi tuan lo, mi lo hang tuan lo. Tua dan mi om ngiat ahi ve. Sia Michael te kong bangmah pa zong kiheh thei lopi mah tawh. Kihoih lak tek lel in ah, hehna ding mahmah kingaihsun thei lo in, i lungdam hi va. A kammal ngiat pen a kha mi, a kha tawh kidim gawp man ci zong hi tuan lo in, a kidim hang zong hi kha thei. Tua dan mi ngiat om a hampha mahmah uh ahi ve. Ei tawmkhat paukhiat leng Facebook te dim pahpah mah tawh, kam se vang lak leng, Viber te dim pahpah hi ven. Tua dan om e. Hih Peter pen amaute lakah Peter om nak le a kha uh muang ngiat ahih cianga, a makaipa in, kei tuni pen bel hiah, lui lamah ngaben pai sawm ing ei, a cih ziau pen a lawmte in zui ziau mawk ahi ve. Pasian mi siangthote lamah application khat hong gen nuam ing. Nang hangin ah na gei-a pa pen a nuntakna kilamdang ahih manin, i lawmte a hoih lama a pantah ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Lam khawng bang tawh genteh leng nuam deuh ei a lam nam i cianga. I lawp kei zong a lam loh phamawh hi maw? Ei sia khat in mun khat a tung ngeungau ding a puak beubau leng a dang teng lawh ding ahih cianga i lawp in lawp kei zong ta. I siamna khempeuh mah khut mah khai a khe linga i dian loh phamawh e. A kilawhte i cianga a hoih lama kilawh ding thupi ka cihnopna ahi ve. Halleluiah. Palam piang bang pen a mai lama pai lo ci neu muh kei bo, a gei-a teng a tok zo hi ei. A kihotsak zo hi a. Pa Bekte pawl mah tawh. A nungah teng deihtaka Pa Thangte khawng, Pa Go Suante khawng a lampih zo, a mun a kisingsak zo pen Hon khat nei hi ve. Den ciang ka sermon pi ding tua hi. Pawlpi sungah Topan ama agape in a koih den hi. Halleluiah. Tua leh Peter in ah a makaipi uh hi mawk ahih cianga a pai nga beng ka pai ning a cih tak ciangah a lawmten zui hi. Jesu pen citak ka sak dan zia khatvei kilak khin a nungzuite kiangah. Nihvei kilak khin. Peter te, James te, Johan te in ah a Jesu a ding hun uh khensat tuan lo hi. Mah kun uh inn dei tungnungah thu ngen den tuan lo hi. A nasep ngei teng mah sem kik. A nuntak ngei teng mah hanciam a om to hi. Ahi zongin Jesu in ama nungzuite, a tute pen a lungkiat mahmah laitakin tai gawp loin, a thanem mahmah laitakin hap khat suah loin ah amau om om paipaina ah a tute lamah Jesu va kilak lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu pen tuucing hoih pa hi. Tuucing hoih pen a nei hiang ci zong i sermon pi khat a kihel e. Tua leh Peter te kivakna pen bel Galilee gun dungto khawng le Jordan gun khawng, tua Tiberias gun khawngah ngasa bang hunah, bang hunah om hiam? Bang hunah ngasa teng tua lamah pai hiam? Huih nun dungzui nisuah nitum bang hunte tel mah, amah tel mahmah ding hi. Gangthang in ah a ngaben lai-a tua Walmart le Edmundson kikala lui a ngasa om teng a tel sang zong Peter in tel zaw lai vak um mawh ing. Ka zuau hi lo hi. A bangbang gen ni ci leng hi, Pa Muan zong ngaben siamin mah ka gen ni tampi tak om in tua teng gen leng lah i hun tampi pai leng kuaman pakta lo thei zel maw? Tua zong hong kidawm dingin. Ngasa bang hunah om hiam cih tel mahmah, bang hang hiam cih leh ngasa bek pen ama kivakna ah nga a mat loh nin zong a lungkia lo. Nga a mat nin lah tua bang pi-a hi ve val lo. Amah i kivakna lian ahih tak cianga amah i zeal, amah i thuak zawhna, amah i veina ngiat tawh a sep ahih manin ah kiva mahmah. Jesu pen amaute lakah hong kilak, hong kilang vat in ah zingsang lam hi leh kilawm ahi ve. A Lai Siangtho hoihtak kisim tak ciangin ah zan thapai nga bengin ah khat zong man lo hi ci leuleu hi. A nih veina hi ve tua pen. Nungzui ding a sap tungtang in ah zong zan thapai nga bengin ah tua tak ciangin ah Jesu amaute lakah, naute aw, nga na man uh hiam? Tua na taklamah na ngen paisin aw ci cia tampi tak manin tua cia a ngen khempeuh nusia in Jesu zui in Jesu in ah nga mante hi lo in ah mi mante kong suaksak ding ci. Tua mah lian tawh kibang in ah sihna pan a thawhkik khit a thum veina a kilakna munah nungzuipite nga a benna munah va pai in a kilak tak ciangin ah, naute aw, sanggamte aw, ngasa matsa na nei uh hiam? Ci hi. A neu 10, a neu 5, a neu 5 pan. Tua ciang Jesu in, ka taneute aw, nek theih ding khatpeuh na nei kha uh hiam? A ci hi. Amaute in, ka nei kei uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciang Jesu in amaute kiangah, na ngen uh gunkuang tak lamah pai le uh cin, na man ding uh hi, a ci hi. Amaute in zong tua bangin ngen a pai uh leh ngasa tampi khuh kha uh ahih manin a kaikhia zo kei dektak uh hi, ci. Jesu a tun tak ciangin ah nungzuite in ngasa khat zong nei lo ahi ve, a Lai Siangtho literally in ah a khia bang hi leng. Nek ding na nei na vua? Nei lo. Ngasa man na nei uh hia? Nei lo. Tua leh i zing an ding om lo ahih tak ciangin ah na taklam vuah na ngen uh pai un, ci. A taklamah ngen a khuh masiah ngasa bangmah om lo dan hi. A kigelh dan lian. A uang gen dan nong mu val no zong sim un. Ahi zongin ah ka thu ngai phot un la. Peter in, Topa hi, cih a zak ciangin a puan tualpi silhin tui sungah a tuaksuk hi. Bang hang hiam cih leh amah in a puan tualpi silh lo hi. Nungzui dangte in gunkuang neu tawh hong pai uh a, ngasa awkna ngenpi hong kaihpih uh hi. Hih mun sanah nga i ben tak ciangin ah, ahih kei leh tui khang i kan tak ciangin ah, zin pheituam kiteng ngei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh gik lua ahih ciangin ah, a tua nupite bangin ah niktual tawh tui khang kipai ngei lo, kikan ngei lo. Kawlte bang a nik, a tui phat zah tan cia lemto lemto in mate cia hi to liang uh, tua bel thu gen dah mai ni nah. Bang hang hiam cih leh i nik tawh, i puanten tawh, i zin tawh a tui in hong mang khat leh tui in tai thei ciang, tui kitum thei ciang a, Peter in ah puansilh lo hi. Bang hang, tui sung a sem hi. Ahi hang a tua gunkuang tung panin ah ngasate man ding a kithawi tak ciangin ah Topa ahih lam thei ahih manin a puante silh hi, ci ahi ve. Peter in ah Jesu zahtaksa in, i thanem pen laitakin ah, kha lamah i zawn pen laitak mah in ah, tua Jesu pen ka Topa hi ci i tel leh i zahtak ding hi. Halleluiah. Jesu pen i it mahmah ding i kihanthawn laitakin, Pentecostal tate khat le khat kilawmtatna, ki-itna i kihanthawn laitakin, khat le khat kizahtakna zong i kihanthawn ding hoih ka kisa hi. Halleluiah. I pawlpi mite Mangkang khat in thugen pen hoih sa mahmah kai ve. Tun tak ciangin ah kha tawh kidimna ahi zongin ah Pasian itna zia nakpi takin kisermon in ah, ahi hang Pasian lauhna pen kuamah kihanthawn ngei lo hi hang. Pasian lauhna pen kuamah tua lauhna kinei lo hi, ci hi. Hi sa mahmah hi. Peter in ah puansilh in ah tui sungah tuak in ah, lawmte aw, ngasa tampi man hi hang, ngen hong kaihpih un ci-in ah ngen kaito in ah, tua tak ciangin a mat khempeuh 130 pha hi ci-in ah, hiah kei version bangah kigelh sinsen hi. A lamdang mahmah, a lamdang hi. Mun san ka gen nop bang hiam cih leh tuni-in ah, a neu 8, 21, a neu 8-na, nungzui dangte in gunkuang neu tawh hong pai uh a, ngasa awkna ngenpi hong kaihpih uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in tong 200 bek lei tawh a kigamlatna tuipi gei-ah a om uh hi. Leilak a tun uh ciangin meihol am tungah ngasa ki-em le anlum a mu uh hi. Tua ngasate koi pan hong piang hi ding hiam? Peter tawh kiho laitakin ah ngasa khat zong om lo hi. Khat zong nek ding om lo, ngasa khat zong man lo ci hi. Tua a ngasa matte uh Jesu kiang tun nai lo in ah, Jesu in mei-am, meihol, mei-am tungah amah i mat, amah i vak ding ngasate em in ah na ready hi. Ute naute, thupi ka sa hi. Jesu in ama hong vak ding an nei gige hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen aw. A ngeih lo lo in ah amen ci ding le. Amen. A ngeih lua kisap lo hun om e maw? Pawi sim khawng i ciah ciang mang kitawl in maw? Tua ciang na khempeuh a ngeih lua, ahi, a ngeih vive zong i nin hun om thei e. Zo dektak ing a, iang ka gen ni pen thupi san lai. An ne, hong pau ni, an ne ni ci. A tua 153te khat zong kihel kha lo in Jesu in ama mat, ama nei ngasa zing an bawl in ah brunch zong hi kha mai thei. Hong bawl in ah hong nek tak ciang a gilvah mahmah ta. Tua nungzui nih le khat, nih le thum pha hi napi in ah tuate lak pan khat hopih hi. Kua hopih? Peter hopih in ah Jesu in zing an a nek khit uh ciangin Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin kei nong agape zaw hiam? Ci hi. An kham lim, laipoi nek khit lim kidot hi in mate. Hong it mah veng aw Topa aw cih ding a hoih lua hi napi in Peter pen a lungsim siangtho mahmah in ah, aw Jesu aw, galte khut sungah na kimat laitakin ah kong taisan kha hi, a nuntakna kithei lua ahi ve, a mawhna kitel lua ahi ve, kamsiam zang lo, thusiam zong zang lo in ah, Topa aw, agape itna tawh kong it zawh loh lam na tel hi. Ahi zongin Philo tawh kong it hi Topa aw na tel hi. A lungsim siangtho takin ah a Topa tungah kamdawng hi. Topa minthanna tang ta hen. I hat pen laitak, i hat loh pen laitak, kha lamah i kidim pen laitak, i kidim loh pen laitak, lungsim siangtho taka Topa a hopih ding Topa nang le kei hong lamen hi. I lawp tak ciangah ahi zuahzuah ding hong lamen tuan lo hi. I lawp loh tak ciang kiniamkhiat lo dingin a kileh i mawhna hangah i kisialcip ding Topa in deih tuan lo a, lungsim siangthote in thupha ngah ding bang hang hiam cihleh amaute gam in vantung gam ahi ci ahi ve. Lungsim siangtho ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. I thanempih mah lah laitakin ah Topa aw, mimawh pen ka hi cih pen aman a siangtho hong san nop, hong san theihna pen mimawh pen hi laitak hi ve. Kei ka hat pen hi, kei ka siam pen hi, kei Pasian a ka sep zawh a kum tam pen ka hi hi, kei degree tua zah ka ngah hi. Topan tuate thupi sa lo hi. I hihna bang lian tawh amah i hopih theih Topan tua zaknop sa penpen hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Peter a lungsim siangtho sa lua kai ve. Tua leh Jesu in bang ci? Tai het lo mate. Aw, hih tanvei note lakah zong ken nang a lian pen a kong bawl hi a, vantung gam kong honna tawh tang 12te sung pan nang tungah kong piak hi a, bang hanga tu tanvei hih tan kikhawl a, agape tawh hong it thei lo lawmlawm na hiam ci het lo in ah, bang ci hiam cih leh Jesu a dawnna Jesu in ka tuute na vak in, ci hi. I vekin ka tuute ci ni le guai. Ka tuute ci ni le. Tua ka a kici pen kua hiam cih leh Jesu ahi ve. Peter in, sorry, Jesu in ah Peter tungah na tuute na cing in ci peuhmah lo hi. Na pawlpi na cing zong ci peuhmah lo hi. Na mite na cing zong ci peuhmah lo hi. Jesu in Peter tungah a sawl kua hiam cih leh Jesu i tuute a cing dingin sawl hi. Halleluiah. Halleluiah. A masa penpen a a ngeih lo a amen kici sasa, a ngeih zaw deuh in ah amen ci ngeingai ni dek Jesu min tawh. Nuam veve sang dah. Khat veivei en ei tuute a cing ei kisasa hiang ei. Jesu tu vivete hiang cih tua tom gen ni. Tua leh a nih veina Jesu a dotna a question laih nai lo hi. Jesu in Jonah tapa Simon aw, kei nong agape aw hiam, ci-in a nih veina dong kik a, Simon Peter in zong, hi hi, Topa aw, nang kong philo lam na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua cih ciangin Jesu in, ka tuute na cing in, a ci hi. Tua leh hih agape le philo a kilamdanna tawm khat a ban a i pei man hong gen nuam ing. Itna pen nam tampi om hi napi in ah tuni-in ah guk gen nuam ing. Greek te i khendan guk. Khatna agape, den ciang bel gen ni. A nihna eros ci-in ah, eros i a deihna pen numei le pasal omkhop nopna, lungsim tawh ki-itna. A kammal hoih zaw in gen ni ci leng, nu le pa, nu le pa hi lo maw, nu le pa ki-iplahna tawh ki-itna. A pen eros ahi ve. Mi khat, leitung David bangin hih eros itna nei pahpah hi ve maw. Numei khat a muh leh hih pen GD na kilawm lel dih hi vaw ci-in la phei ziau mai ta. Kumpipa thu la kuaman nial thei lo. Tua dana David dana aana nei om leng bei lak a lak ben nop tam kha thei maw. Eros pen nu le pa kizop theihna nama ki-itna ci. A nihna philo. Philo cih pen dena Peter in ah philo tawh kong it hi a cih pen a khiatna bang hiam cih leh friendship. Lawmta ki-itna, numei le numei zong ki-it thei, pasal in numei zong it thei, pasal le pasal zong ki-it thei, lawmta ki-itna, friendship. Hih lawmta ki-itna pen, Solomon bang bang ci hiam cih leh, lawmta ki-itna pen khauh mahmah hi. I sanggamte pen natna sanna i thuak ciang hong thuakpih ding bek a piang ahi hi. Lawm citakin a tawp dong kimang i ci liang. Philo, lawmta ki-itna hi. Storge ci leuleu in ah tua pen parent, parental ki-itna hi in ah, i nu le i pa omkhop vai lo, nu le pa ki-it theihna dingah Pasian itna a na koih. Nu pate in ah tate itna, tate in ah nu le pa it mahmah, parental itna. Tua innkuan ki-it ngeungauna pen Storge ci hi. Tua tak ciangin ah Philautia kici in ah, a ngana pen Philautia ci uh pen bel, pawl lungtang neihgawp ngeingeina, biakna lungtang neihgawpna pen Philautia kici ahi ve. A Pasian zong a it hi tuan lo. A pawl bang ci ding hiam aw? Ya, ka sanggampa hong gen, hong gen ning na, U Sian, thaw tuangpa. A pianthak ma, zu ne thei zel. Ina, zu pisi pen, amah kikhawm zo ngei lo. Anga biakinn khawng hong simmawh bawl khawng om ding, hong phin khawng om le bel, hei tawh, tu tawh, a gei om mahmah tawh, a delh ngam ahi ve. A pawlpi le si ngam e. Biakna itna ci pen tua ahi ve. Pasian a zong pha tuan lo, dawi a zong hi tuan lo. Tua si ngam kei pongmawk. Tua zong om hi. Tua tak ciangin ah, a tawpna hi, nam guk sung pan a tawpna. Sesia ci in ah, tua pen Sesia pen bang hiam cih leh, angsung ki-itna, angsung bek khual, mi ama dih hamphatna i nak le kuamah zong khon lo, kuamah zong don lo, kuamah i nopsak nopsak lo don lo, angsung ki-it keina, angsung bek khualna pen Sesia, Sesia ci. Ka gen nopna, hih nu le pa ki-it theihna, omkhop theihna ding feeling hi ta leh. Tua tak ciangin ah lawmta ki-itna ahi zong parental, nu le pa ten tate, tate nu le pa itna ahi zongin. Tua khit tak ciangin ah biakna lungsim, tua itna nam khempeuh a om pen mihingte sungah a omte Pasian i bawl ahi ve. Nu le pa kilunggulhna ding zong Pasian piansak hi ei. Pasian thupha a piak, a hoih a i zat theih leh Pasian min a thang. Hih tuamtuam teng khempeuh mah pen agape itna sung a vekin ah a kicingin ah om ahi ve. Tua ahih man hih agape itna mihingte in ah mawhna i neih tak ciangin, Adam pan a i luahsuk mawhna i neih tak ciangin tua agape itna kinei zo nawn lo, kinei thei nawn lo in ah, ahi zong Jesu singlamteh si kivui a thawhkik khit tak ciang a nungzuite tungah vantung pan vangliatna na ngah mateng un Jerusalem khua na ngak un. Tua Kha Siangtho na ngah khit tak uh ciangin ah, aman na sung uah om Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh ding hi. Note hong taisan nawn lo in ah note sungah om ding a cih tua Kha Siangtho hangin hih agape itna kinei thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hun ah kinei thei? Ama deihna bangah i kalsuan, amah tawh i kilawmtatna Lai Siangtho tak sim a, tua khit tak ciang ama tawh kihona, thungetna ahi zongin ama deih hun i piak zawhna le ama ompihna sungah hih agape itna kinei thei a, agape itna i neih tak ciangin tua den ah Eros te ahi zongin, Phileo te ahi zongin, Storge te ahi zongin, Philautia te ahi zongin, Sesia te it dan, tua i neih dan pen hong man hi. Min tawh genteh ning, min pen ka sermon hi ken, ang min tawh genteh ning ei. Vantungah suan zakhup cih bangah kigelh thei, kigelh lo thei. Ang a vantungah kigelh ding ka min pen bang hiam cih leh, tua ka min le Jesu min a kigawm khop tak ciang, tua ka min pen Jesu min tawh a kigawm tak ciang, tua keima min pen vantungah kigelh ding hi pan ahi ve. Ei min a thupi loin tua Jesu min i sungah i neihna a thupi zaw hi. Halleluiah. Amah in ka min thei ahih manin, amah in ka min nei ahih manin, ama sungah ka min om ahih manin, min thak i cih pen, ei min thak suan, kei bang ka min nam tampi ang kilo ahi ve. Ka neu lai-in Suan Khup, Korea ka tun tak ciang Suan Za peuh hong ci uh in a ut bangbang bua. Khup Suan khawng peuh hong ci om. Bangbang a hong kilo. Ahi hangah vantungah ka min a kiciamteh ding pen, tua keima min Jesu in seal a tup tak ciang ka min a nungta hi panin ah, Ka min bangmah kilaih zong, tua a kilaih le kilaih lo tua kinga lo zaw in ah, Jesu min pen keima min a kipsak ding Jesu min ka neihna hang hi zaw hi. Tua mah bangin ah agape itna pen bang mun sante kip thei hiam cih leh, na nupa ki-itna, na lawmta ki-itna, i pawlpi itna, tua tak ciangin ah nupa khat le khat ki-itna, tua teng khempeuh man taka it theihna ding, man taka i nuntak hong kip theihna dingin ah tua agape itna in silong tup kisam hi. I vekin dingto leng hoih ta dia, dingto ne guai. A thukhupna pen minute 2 sung ken hong zo dih, tua hi leh hoih lian vak. Hih pawlpi sungah Topan agape itna koih hi. Topa minthanna tang ta hen. Nang le kei ki-itna kising zo lo kha ding hi. Ahi hang Jesu in a pawlpi sungah ama agape itna koih den hi. Sia Michael itna, ei it zawh loh a it tampi tak om ding hi. Sia Ton Thang in itna, kei neih theih loh, kei neih zawh loh a neih khat om ding hi. Tua teng a kigawm khawm pen agape itna hi a, tua agape itna tawh Jesu in a tute nang le kei hong cing hi. Halleluiah. Sia Suan i cin bek ding na sak leh i khasiat hun tam mahmah kha ding hi. Sia Suan bek tuucing hi lo hi. Nang pen tuucing hi teh, kua tungtawn? Jesu tungtawn ah nang tuucing na hi ve. Bang hang? Eite khempeuh a tute i hih manin ah tuucing hoih khat bek i nei a, hih lai mun sanah siate i cihte pen ama sawltak, ama zat tangzangte hi lel in ah i tuucing hoih Jesu nei hi hang. Nang le nang kicing in, tuucing hoih penpen i neih laitakin tuu a mangthang tam lua hi. Tuucing hoih pen Jesu ahi laitakin ah za ah khat mang hi. Khat a man laitak tuucing hoih pa, tuucing pa a hoih lo maw? Nak hoih hi ven. 99te nusia a, khat a zong ngam, tua zah dong a tuucing hoih a tute na sipih ngam hi. Mang veve hi. Tuute lakah a mang ding nang na ut hiam? Ute naute, na kidai thahthah leh, a gamla damdam na pialpial leh na mang ding hi. Tuucing hoih pen om laitakin. Ahi zongin tuucing pa Jesu aw thei a, ka tuute in keima aw hong thei hi, a cih mah bangin ah tua Jesu nungzuihna ah a kalsuan mite cikmah mang ngei lo ding hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuucing hoih i nei a Jesu hi. A gamla i om a leh aman hong zong ding hi. Hong nusia lo ding a, hong mu pelmawh ding hi. Ahi a, nang pen mihing na hih manin ah, tuu hi lo na hih manin ah, damdam a gamla ding Topan deih lo a, damdam in ah a inntek semsem Topan nang deih hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ning. Halleluiah. Topa Pasian, a kicing lopi mah in, ka siamna a kicing lopi mah in Topa nangma thu ka gen a, nangma panpihna ka kitangsam hi. Ka vek khempeuh in Topa nangma ompihna ka kitangsam uh hi. Khat veve a mawh dingin ka kiphal hun uh om hi. A sia dingin ka kiphal hun uh om hi. Nuntakna hong ka peih loh zah khop dinga ka lungkiat hun uh tam lua hi. Tua hun laitakin tuucing hoih Jesu hong nei ka hih manun, Topa Jesu aw, a gamla ka om laitakin Topa hong delh in. Ka gil uh a kial laitakin, puan ka neih loh laitakun, ka dangkhiau laitakun Topa aw, na tuute hong vak inla, na tuute hong cing inla Topa aw, a lamdang takin na tuute khat veve hong vak kik dingin Jesu na hehpihna kong ngen uh hi. Hih lai mun sanah a omte tungah ahi zongin, hong kikhawm thei lo, hong kikhawm zo lote tungah tuucing hoih penpen Jesu na hihna hong kilangsak in ci-in leh, tu le a tawntungin tuucing hoihpa kiang pan hong pai nopsakna khamuanna thuphate Jesu Khazih min tawh hong kip den ta hen. Amen.